Min go̱o̱rä ruac thi̱n walɛ ɛ kɛl bä kulɛ wä kä agenda rɛwdɛ. Agenda politic ba jɛ kɛ jɔak. So agenda nhiam mi go̱o̱rä lat ɛ yɛ. Teni ti ŋuan ti ruac ɛlɔ̱ŋ kä media ti lat ɣöö nɛnɛ Mak ɛ jɛn gɔ̱r kä piny diaal in ca lip. Go̱o̱rä di yɛ thiec kä dee yɛn luɔcä. Mi dɔ̱ŋ ti ram mi ti ram ŋi̱ny mi thuɔk dee inbox kɛ jɛ dee lat dee ko. Mëë ta̱a̱ kä Ethiopia, ca kɔn kɛp ca yiɛn kɛ pec ŋäc yɛn yɛn diaal mi cɔal i̱ Gambela Contemporary Issue ca wee Mak la gɔ̱r thi̱n. Kä mi ci Mak ŋäc ni ti la gɔ̱r thi̱n. Diɔ̱k ca kɛp kɛ jɛ ca yiɛn ŋäc yɛn yɛn diaal. Ci gɛl a i̱ ben ca wee ɣän. Bi pec ɛmɔ ben ba wee ɛ Mak. La piny ni diaal tin kueth kä media a wa yɛ Mak lɛt kɛ kɛn ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. So guiɛ jɛ ji̱ ram mɔ mi ruac kɛ ɣöö nɛnɛ Mak i̱ jɛ lɛ piny tɔ̱tɔ̱. Cu kɔn jak kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn tekɛ tɛr kɛ duɔ̱m dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö ɣän mi tëëkɛ mi cä lo̱k in person. Latdä jɛ kä media ba ben kä pecdä puɔ̱nydä ɛn Mak Thiaŋ Ciɛk. Ba latdä nɛmɛ kɛ nɛmɛ nɛmɛ ca lo̱k. Ɛ ji̱n kuäär ɛ ji̱n ŋa pen nhial cak ji̱n ran. Latdä jɛ ji̱ tawali thil mi rom kɔn dee wa ram mi thil tetdɛ mac ɔ ci ku dual lan kɛ ram ti tetdɛ mac. Tha̱a̱ŋ kuëë jɛ nɛn gua̱a̱r latdä jɛ ta̱nä kä Ethiopia. Problem ni mɛ yɛn kɛ ca zɛr zɛr kɛ lo ca lana ca lat community. Dee lɛ ben dual lɛn wec mi ca ran pen ruac ji̱ kɛ lɔcdu thi̱n. Dee lɛ ben dual kɛ ɣöö nɛnɛ dee min jiɛk latdä min lo̱kä dee lat. Ɛn mi tëë mi latdä cɛn dee lat kɛ kuëth ɛn ram mi di̱i̱t kua ta̱th thi̱n ɔ. Ɛ ram tekɛ gɔl. Ciɛ ram mi tekɛ tëk mi cup kä ɣöö nɛnɛ dee ran kuëth ni nak kä media. No, ciɛ tëk dee nɔmɔ. Mi tëë mi lo̱kä ba dhil lat kɛ ruac cäŋ ni ti lo̱kä ka̱n ran min kuëth kä media. So dee lan jɛ kɛ duɔ̱p bɔr lɔcdɛ kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ ji̱n ram mɛnɛ. A wä lɔcdu kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ mi lo̱kä jɛ nɛ ba kuɛn one, two, three. Ɛn bä personally thil mi rom kɛ na la ɛn ɣän kɔn ran. Min guɛcnɛ kɔn na kɛ kui̱ community ni. Kɛ ji̱n mi kui̱ hakɛ la Nuäär. Bi rɔ lɛli ji̱ Nuäär guamɛ ni guami bi wä lät kɛ piny ɛ nyɔk kä ci ji̱ Nuäär. So ji̱ ram mi ci nɔmɔ ji̱n ji̱ la kɔn ŋa la rom. Ɛn kɔn ji̱ thilɛ kɔn personally problem mi dee kɔn rom kɔn ji̱ kɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Cɛn dee rom kɛ raan, cɛn dee gak kɛ raan, kä cɛn dee kuɛth. Thil mi dee kɔn rom kɔn ji̱ gɛr ron ɛn rom kɔn duŋ community kä. La Nuäär tin lo̱k bä. Kɛ ca raan nhɔk kɛ ni diaal. Kɛ ni tin diaal kɔn tin tekɛ system ti jek raan mi camɛ kä system mɔni tin guic jɛ ɣän ɛn dor Nuäär a yakɛ. Ɛ kɛn la ruac tɔ bi kɛn duɔr tɛn ɛn tëëkɛ maŋ mi nhɔk ɣä kueth ti ɛn maŋ mi kueth nhɔk kä media. Media ti diaal kɔn ti ci rɔ gɔr kɛ ciöt jiɛ kɔn cɛn dee cop kɔn ɛn dee kɛ lat. Ɛn wut ɛmɛ. So ci tek dɛn ɛmɔ. Guar diaal ti kueth kɛ kä media kɛ nyiɛ maar. Kɛ mani nath cikɛ na dap. So cikɛ rɔŋ. Yɔ mi ci wi̱dun ku ŋɔŋ kua mi bia wä ci cieŋ Kuoth yiër na kueth kä media. Ci maŋ na kueth kä media. Ma gui yɛn ɛ kueth nɛy na kɛ jɛ mɔ. Dee ra wä la nɛy riɛkdun kä media. Ko riɛk community kä mi cɛ bä raar kɔn dee nɛy biɛt biɛt a thil mi dee ran lat. But ko te nɛy kɛ riɛm döör. Kä te nɛy kɛ nhök ko nɛnɛ community da. A ca lät jiɛk mi te ran kɛ gua̱th mi dee ruac kɛ jɛ mi dee thuɔk dee lar kɛ jɛ. Ma dee nɛy mi guic nɛy dee nɛy lar. A ɣöö te nɛy kɛ riɛk, te nɛy kɛ riɛm döör mi la nɛy nɛnɛ döör a ca yak. A thuɔk a lar kɛ jɛ lar riɛk dan ɛmɔni mi nyoth kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn dee na kueth kä media tɔnɛ. Kiɛ kɔn dee na lat jiɛk ɣɔnɛ kɛ dee ti diaal dee kɛ lat nɛy. Ci ɛn personal ɛn Mak. Go̱o̱rɛ jɛ ba lat yɛ gɔaa walɛ ɣɔnɛ raar ci moc. Tɛr kɛ raan baŋ raan kɔn tekɛ source mi thuɔk bɛ kɔ lat nɛnɛ ŋakɛ jɛn kueth ɛmɔ. Mi wi̱i̱ ruac baŋ ŋakɛ jɛn kueth raan ɔnɔ muc rɔ tɛr kɛ jɛ ram mɔ ci ji̱n wi̱i̱ lat ɛn kueth ji̱ mɔ kiɛn kueth ŋakɛ media ɔn bi ji̱n kɔn tɛrɛ. Bɛ ji̱ par yɛn thäŋ kuɛ yiɛnɛ. Mɛ duecɛ kɛ jakä kɛ duacɛ kɛ 17 days. Ti kan min pakɛ cäŋ kɛl. Ikɛ wä nɛnɛ ɛn gɔr kä media ni mɔni ɛn kueth kä media mɔ kiɛn lo̱k media ni kiɛn yɛrɛ kä community mɔni kä Gambela contemporary issue. So it's not me. Mi tëëkɛ mi lo̱kä ba lat straight ba di lat ji̱ nɛnɛ mi lo̱kä jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. So la duɔ̱p kä wä nɛnɛ dee dual kɛ mi lat jɛnɛ nɛ dial kɔn kueth kä media ni ciɛ tëk dɛn ciɛ live dɛn. Okay. Mɛn diaal kɛn gat diaal kueth kɛ. Cikɛ rɔŋ kɛ wä nɛnɛ den ikɛ kueth. Kɔn faida wä nɛnɛ community Nuɛri a gua. That's it. Ci ni tɛɛr kui̱du ji̱n cam jiɛc ci rɔ lɛl ɔ nɛnɛ lo̱k ɔ nɛnɛ ba na kueth ɔ nɛ kiɛ ba duɔ lar nɛnɛ. Imɛn dui̱r yɛn official Nuɛri jɛ nɛ. Nuɛri caŋ kɛ nɛnɛ rap ko ram lo̱k kɛ lɛw nɛnɛ ilar kɛ jɛ Nuɛri caŋ jɛ nɛnɛ ram ɔ cam jiɛc thilɛ kɛ dɛ. So go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bia dhil a lät. Pär ci wä nɛnɛ ti nɛy ti ŋuan bä ti ruac kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ. Gaŋ kɛn mi la thok ba thok ba jɛ guamɛ ba wä ciɛ thok. Ɛnɔ. Tiɛ tiec ti waŋ tɔnɔ ba waya karabɛ ciɛ kɛn nɛy ti yier tɔnɔ. Yic i̱ wi̱cdɛ lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dee kɛ cɔl kɛ jɛ mɔnɛ ko. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti kui̱ yɛn kɛ lɛ guic ko nɛ tɔni kɛ la do̱r Nuäärä tɔni ko ram ci ruac mi te lut kɛ piny. Mi ci mɛn te lɔcdɛ cɛ käm raar ɛ kɛn la Nuäärä tɔni kɛ yɛ kɛn nɛy ti guic yɛn kɛ nɛ kɛ la community. Ji̱n mi wä kɛn ci ruac ji̱n mi ci mɛn te lɔcdu ciɛ lat. Ciɛ go̱o̱ri biɛ lat. Ŋi̱ci cieŋ bi li̱w kɛ ji̱ mɔ. Kä bi tëk rundan di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Riɛk do̱run bi lat ɛn, bi lat ji̱n, bi lat ram mi dɔ̱ŋ ya kɛn bɛnɛ. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ mi ti kɛ mi lo̱k ki tëk mi lat lat straight cu dual kɛ ran. Kɛ kui̱c cɛŋ bi li̱w kɛ jɛ mɔ, bi li̱w kɛ riɛkdu kɛɛl, bi li̱w kɛ mi te lɔcdu. Kä riɛk dɔ̱ŋ di lat dɔ̱ŋ dee community luäk, kä dɔ̱ŋ dee do̱ru dee luäk. Jɛn dee thop lat bay jɛ mɔ. Mi lo̱n nɛnɛ peny ni diaal kɔn. Cua yɛ jɛ guic i̱ kɔn kɛ kɔn nɛy ti dee cop kä ɣöö nɛn dee nɛy do̱r dee nɛy kueth. Ca kueth mɛn dee nɛy ti maar nɛy kɛ kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ personally bä ca kueth ɛ kɛn. Ciɛ ram mi dee cop kä ɣöö nɛn dee na kueth kä media. So ciɛ life dee nɔmɔ ciɛ tëkdɛ. Mi tiɛ mi lo̱kä la in a guic bä gɔ̱rä kä media. Mi tiɛ mi ci ram mi ci guic nɛn bi ni rom kɛn jɛ ba tɛk kɛ page dee bɛ cuŋ a jɛ mak cia tɛk. Kɔn in dual kɛ tɛrɛ. So ciɛ ram mi dee na kueth kä media. Tin kɔn di kueth kä media ciö di jiɛ kɔn di ca lɛp cikɛ rɔ̱ŋ kɔn nɛn dee nɛy kɛ la lät. An puɔ̱nydɛ personally cäŋ kɛ dee la lät. But duɔ̱p in di̱w kɛ yɛ kiɛ mi la riɛn nɛn dɔ̱ŋ daa mak kɛ jɛ. Dee ra wä nɛn la dee riɛk do̱ri ciaŋ kä media ba raar. Dɔ̱ŋ rom kɛ kɛn official tɔ̱ tin ku la kua̱rkun yɛn Nuɔrɛ. Dɔ̱ŋ rom kɛ latdɛ kɛ wä nɛn mɛ mɛn i̱ jiɛkɛ. Ba ku lo̱ tɛn nɛn mak kɛ jɛn kueth nak media kɛ lo̱kä tin lät kɛn kɛ. Gua̱r ŋuan kueth kɛn diaal riwdiɛn kɛ nyiee mal. Cɛn raan dee cop kɔ di raan kueth kɛ media. So nɔmɔ ciɛ tëkdɛ nɔmɔ kä cɛ rɔɔd lut kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bɛ rɔ lɔcdun kiɛ bɛ rɔŋ lɔcdun agɔaa. Kɛ ɣöö media ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔŋ kɛ nɛy diaal kɛ dee na kueth thi̱n. So mi tëë mi lo̱kä lan agɔr kä pec dee lan ɛn mak. So tɔ̱tɔ̱ni go̱o̱rɛ jɛ bikɛ lɔcdun agɔaa. Ji̱n mi lat yɛn ɛn ɛ mak kueth na ɣɔn cäŋ lat ni kɛ muɔ̱ŋ kä ba larä ŋäthɛ bi ji̱n gua̱n tɛɛrɛ mɛn cäŋ kɛl kä bi jɛ a tɛk straight. Kɛ pec dɛn mak. Mi tëë mi kueth ji̱ kɛ jɛ ben kueth kɛ pec dɛn mi ca gɔr mak thiaŋ bi gɔr rum kɔn jɛ. Rum kɔn kɛ live, lum kɔn ni, rum kɔn ni bi kɔn rɔŋ kɔn jɛ. Mi ca ji̱ moc kɛ yio̱w. Kɛn kuarɛ tɔ wi̱i̱ wa lar in ɛn mak kɛ jɛn kueth nak media kɛ ciöt mak mi yɛrɛ ciöt jɛ bi jiɛk rɛy Nuɛrɛ. No. Cɛ bi tuɔɔk kɛ mi kɛ ran lat. Bɛ tuɔɔk kɛ mi ci lat. Kɔm wa mi lät di jɛ la wa bäkɛ ji̱ nyɔk. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ cua yɛ gaatkun ti dɔ̱ŋ ku raan fight kɛ kui̱dun kɛ wä nɛnɛ dee yɛn freedom jek rɛy Gambɛl kɛ wä thil yɛ freedom. Cum nan kɛ wä nɛnɛ wac na kɛ piu kɛ stadium ni kɛ thil mi lar kɛ. Thil information daily information kɛ Gambɛl kɛ dial jek nɛ kɛ. So thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi kɔ mi ji̱n gat wec la go̱o̱rɛ bi nyin wec bikɛ liŋ. Yɛn ni diaal la ruac nɛn ni tëëkɛ mak mi kueth nak media kiɛ peny ti kɔn nɛn ti mak tɛth thin lueek rɔɔdun. Peny ti tɔ ca yiɛn kɛ mɛ ca yiɛn kä thiec yɛn kɛ 93 days. Peny ni diaal tɔn ni kɛn diaal tekɛn gɔ̱rä. Diɛw jɛ kɛn kɛ biɛt. Kueth kɛn na gɔ̱r kɛn i̱ ciaŋ lat kɛn ti ci rɔɔd in lot kɛ media. So diɛw jɛ mëë ta̱a̱ kä thiec yɛn thilɛ gua̱a̱r dee telephone naŋ rɛy jɛ mɛ dee na la kueth kɛ jɛ ca yiɛn. Jiɛk ɣöö nɛnɛ bi raan ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kä raan a go̱rɛ bɛ liŋ a gua̱a̱. Ruac ɛmɛ jɛn go̱rɛ nɛnɛ ba bä lat yɛ. Lueekɛ rɔ̱dun. Ji̱ ram ci rɔ lɛl la ɣöö nɛnɛ ca moc yio̱w bi wa ruac ji̱ nɛnɛ mak i̱ jɛn kueth na i̱ jɛn diɛw kä media ni tɔ̱nɛ. Lueek rɔ kɛ yio̱w kɛɛl. Okay, ji̱ ram kɛ thäŋ kuec gua̱a̱mi cɛ rɔm ni nɛy diaal. Ci nɛy ruac Nuääri min ca lät kä Nuääri kiɛ riɛk lät kä Nuääri ɛn thäŋ kuec ci nɛy bi päl kɛ lat ɛmɛni mi cɛ jiɛɛn kuäärä. Go̱o̱rä ba lat yɛ gɔaa ji̱ ram mɔni mi tekɛ mi nhɔk yio̱w ɛlɔ̱ŋ ɛn kiɛ mi guic ɛn ɛn jek benefit ɛn ji̱n personally kɛ kui̱ Nuääri diaal ci nɛy ruac dee bi päl ɛmɛni mi cɛ jiɛɛn wi̱i̱ kɔam. Bi nɛy ɛ päl thäŋ kuec bä mi wëë la̱t ni mi gɔaa la bɛ rɔ ri̱t ɛ bɛ guic ɛn ɛn mi lät Nuääri jɛ mɔni ci nɛy lo̱ŋ ni personally la riɛkdɛ lo̱ŋ nɛy ni ɛn ɛn. Ti guic nɛy kɛ ti dee la̱t kä do̱r ti tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱t kɛ kɛ. Kä cɛ kɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ kɛ. Kɔn thil ni riɛk kɛ jɛ puɔ̱nydɛ tɛŋ kuɛ. Ruac ɛmɔ jɛn dee go̱o̱r dee latdɛ. Dee latdɔ ni. Go̱o̱r jɛ bɛ wä lɔcdun ɛ gua̱a̱. So min dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛ nɛnɛ jɔwdɛ. Yɛn ni di kɔŋ thɔ ti dɔ̱ŋ liŋ ɛmɔni. Kuɛ a share ki mi ram la mɛtdɛ tɛŋ kuɛ a cup kä jɛ. Ti ruac mi go̱o̱r ɛ bä kuënɛ. Mi dɔ̱ŋ bi wä lɔcdɛ kiɛ bɛ rɔ̱ŋ lɔcdɛ. Instead ɔ nɛnɛ bɛ na bɛ yuɔth bɛ kɛ thol kiɛ bɛ kɛ jakä ɔ nɛnɛ bɛ kɛ go̱o̱r bɛ kɛ bi kɛn wä ruac ji̱ tëëkɛ maŋ mi gɔ̱r kueth nakä media tëë cieŋ kuoth yiër mi kueth nakä media kɛ ɣöö nɛnɛ lan ɛ riɛk döör. So a ɣɔn ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɛn ɛ ji̱ look in person. So ji̱n ɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ji̱n ɛ ji̱n ram mi gɔaa. Kɛ puɔ̱ny ciɛŋdu, but kuäär ci ji̱n kuäär mi gɔaa. But cu puɔ̱nydu ji̱n tha̱a̱ŋ kuɛ ji̱ ram mi gɔaa. Min kuay la go̱o̱r latdä jɛ nhɔk kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n kuäär min cɛ lar a jɛ la nɛ ka wä kɛ jɛ mɔ. Min yɛ guic ji̱n puɔ̱ny ji̱n tha̱a̱ŋ kuey. A kuäär a mith kä kua̱r diaal ci ruec Gambɛl mi ca lo̱k kɛ lo̱k mi ca lo̱k ji̱ mɔ. Di yɛ guic riɛk tëëkɛ ji̱ ki di yɛ guic riɛk tëëkɛ ji̱ kua̱ru. Kɛ ji̱ raan la ji̱ a lo̱kɛ kɛ mi tekä ji̱ kɛn ɣän nɛnɛ mi ti kɛ advice ti jiɛk. Ɛŋu ci rɔɔdu min ciɛk ɣän kä ruɔdu bi lɛ nyuur bi lɛ guic nɛnɛ ŋu kueth kɛ kɛ jɛ mɔni mi ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛ gaat Nuääri diaal. Kɛ media kɛ liw ciɛŋ ni jɛ kueth kɛ ni ji̱. Thil ram ci ji̱ kueth. Community Nuääri kɛ liw kueth jɛ. Ɛŋu ci lɛ carɔ bi lɛ nyuur bi lɛ guic kɛ ɣän nɛnɛ ɣän tha̱a̱ŋ kuey. Ɛŋu ca lo̱k ɛ jɛ mɔni ɛ dor. Kɔni diaal lɛ cikɛ luaak buɔ̱m pal lor kä Gambɛlɛ. Mi ji̱n ci kac dɔɔr ni ci kɛn dee mɛn bä raar iŋɛ nɛy rɛw cikɛ dee bä raar. Mi cikɛ ji̱ gɔal kä rɔɔdiɛn. Kä ta̱a̱ ca ilo̱k ɛ jɛ tɛɛ. La nɛy diaal tin te kɔɔru. Ɣɔn kä ko̱n ni bi nyinkiɛn bikɛ päl lɛl wä kɛ ca̱ru lɛ ji̱n. Kɛ kuäär la wa kuany Kuoth ni ciaŋ. So mi ci Kuoth dhilɛ kuany lɛl i̱ car kɛ ca̱ru lɛ ji̱n lɛl i̱ guic kɛ ɣän ɛn mɛn i̱ cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri kɛɛl. Cuɔ̱ŋ di kɛ Nuääri kɛɛl ci ɣän muɔ̱ny na cumɛn ni ci jɛn te di ŋuan di go̱n ni kɛ lɔ̱ŋ ti dee lat. Cäŋ ɛ bi rɔ rat wuri dɔ bi cop kɛ ɣän ɛn lät di Nuääri kɛ ti kɔ kɔn thil ni riɛk kɛ ji̱. Ɛn puɔ̱ny ɛn mak dee bɛ raar kɛ live dee lat ɣän ɛn ci mi guac ci lat. Thilɛ riɛk dɛn ɔ. Kɛ mi ci mi guac ci lat ba i̱ dhil jiök ci mi guac ci lat. Mi ci mi jiɛk lat ba lat i̱ ci mi jiɛk ci lat. Ci na rɔ bi jiɛk, ci na rɔ bi muɔth kɛɛl kɛ ta̱a̱ muɔth yɛ rɔɔdun kɛ jɛ gua̱a̱m mi kä politik ni nɛ nhɔk ran kɛ ci ran nhɔk. Kɛn mɛ rɛc jɛn ku diaal tin ŋun kɛ kɛn amaraar ku diaal tin kɛn käm kɛ nɛ amaraar ku te te yɛn kɛɛl kɛn käm nɛ information daily. Tin lɛ di ni ciaŋ wär kɛn cäŋ dɛr. Thilɛ rasin mi wi̱rɛ lɛl la wä nɛnɛ lo̱ki community Nuääri wi̱rɛ lɛl nɛnɛ tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti gua̱ci kɛ kɛ. Kuäär cɛ bi gua̱a̱ ŋot bi cieŋ ni media ni ciaŋ.